biniyatil qabul wa tamami kulli sulin wa ma'mun zahiran wa batinan ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li masyaikhina wa li ustadzina wa li abaina wa ummahatina waliman hukuki alaina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wali musannifi hadzal kitab lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alfadut tasyahudi, dan lafaz tasyahud kita menyambat ngarannya tahiyat. Di kitab disebut dengan kata tasyahud. Kenapa di kita dingarani tahiyat? Karena dimulai dari kata-kata at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillahi. Kenapa dingarani tasyahud di kitabnya? Nah, kenapa dingarani tasyahud di kitab? Ini mengesahkan tentang pertemuan antara zat Allah yang mustahil bertempat, yang laisa kamislihi syai'un, dan kada terupa dengan apapun, dengan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ngarannya itu disebut tasyahud. Nah, tasyahud. Lalu dingarani ngarannya tahiyat, ujar orang kita, karena dimulai kata-kata at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillahi. Ucapan ini ucapan Nabi ketika bertemu Allah. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillahi. Ini ucapan Rasulullah ketika berjumpa dengan Allah yang mustahil bertempat. Iktikat kita lah qiyamuhu ta'ala binafsihi. Sifat 20 tah nya fikih 4 nang diakui ahlus sunnah Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Kita di sini Syafi'i, ahlus sunnah. Di lain tempat mungkin di Madinah, Mekah, Maliki, ahlus sunnah. Di India, di Turki, Hanafi, ahlus sunnah. Amun Syafi'i ini andaknya di Makkah ngalih tawaf, begetok babinian batal, nang kada boleh. Thank you.
pengantin setengah lawas. Apa tadi kiringan? Emun kepepet kita sudah bahas itulah, hanya lupa pindah. Nah itu dalam tauhid nang diakui ahlus sunnah dua, Abul Hasan Asy'ari dengan Mansur Al-Maturidi. Kita ini Syafi'i hampir 100% orang fikih Syafi'i, tauhidnya konsep Abul Hasan Al-Asy'ari. Di Banjar disebut sifat 20, di dunia disebut Asy'ari. Jadi bila ditakuni orang Arab apa tauhidnya, Asy'ariyah. Amun orang Arab betakun apa tauhidnya, sifat 20. Inya kada paham. Abul Hasan Asy'ari mengambil sumber datang dari Quran dan hadis. Contoh dalam surah Thaha, ulun kadingat ayatnya, bunyinya kayak ini, Ar-Rahman 'alal arsistawa. Dan Allah yang Maha Rahman bersemayam di atas aras. Ada Ar-Rahman, Ar-Rahman ya, nah bersemayam kurang lebih demikian bunyinya lah. Nah pokoknya di situ dipadahkan Allah nang Maha Rahman bersemayam di atas aras, alal arsistawa. Nah orang Salafi, maaflah, nah, Wahabi menganggap dengan ayat ini Allah tuh di aras. Aras tuh tinggi, tinggi bener, tinggi lah. Pokoknya nang langit nih, belum lagi langit satu nih. Apa ngarannya secara data ini di luar kitab. Cahaya bintang tuh diukur, mbah itu ditabung, mbah itu di lab, mbah itu di forensik, berapa tahun sampai ke bumi. Cahaya itu ternyata 8 tahun usia cahaya. Lalu dikalkulasikan kecepatan cahaya 1 menit 300 km, sehingga ketemu sama dengannya jarak bintang terdekat itu 7 triliun kilometer. Iihakan jeje, nah, itu nah pengalih-alih mikirakan. Berarti jauh bener lah. Nah, itu maksud ulun jauh bener. Di ayat lain, nah, di ayat lain ada pulang ayat berbunyi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila mana kuni engkau Muhammad tentang aku, jawab parak. Nah di mana? Ayo. Ini sama Quran, nah. Di satu sisi Quran tuh memadahkan di aras. Aras tinggi benar, jauh benar. Di sisi lain dipadahkan Allah itu dekat sesuai ayat. Lalu kita kada kawa memaham sorangan bapirohot dengan konsep Abul Hasan Al-Asy'ari jarsidin qiyamuhu ta'ala binafsihi. Allah tuh berdiri dengan sendirinya, hakikatnya mustahil bertempat. Nah toh, nah ini sifat 20 ngarannya tuh lah. Kena menuntung akan nih belajar ya, adakah guru sini ulun konsep anu cara ulun juga kena bakal katulan ya. Kita nang wajibnya aja dilajari. Nah, ulun bagian penyapuran jauh aja. Nah, ini tukang putih kayak emasnya. Nah, ulun contoh lah sifat 20 tuh. Ulun ulak-ulak nih melajari tuntung fikih, tuntung belajar pulang sifat 20 di majelis. Jangan kita bawa bulik sifat 20 lah. Contoh sifat 20 dah. Anu kudrat, contohkan sifat 20 di luar palayan lah. Kudrat itu kan kuasa. Dalam kudrat itu ada 2, suluhi qadim, tanjizi hadis.
suluh itu artinya wajar, suluh itu artinya patut. Qadim maknanya di masa azal. Patut Allah maulah kita, dan patut Allah kada maulah kita. Patut Allah mengadakan kita, terserah Tuhan. Kada dia adakan, kada bapak kayak itu nah. Dan bersyukur kita diadakan Allah jadi manusia. Ini belum sugih lagi, belum alim lagi, belum berjabatan lagi, belum bisa anak bini lagi, belum bisa rumah. Ada nih syukur benar sudah. Nah itu nah. Embah itu disugihakan, dialimakan, dinyaikakan jabatan, kawabulah rumah, liwar syukurnya. Ada nih gini syukur, terserah Tuhan diadakan gak kadakah, terserah Allah. Untung ada, dan bersyukur lagi kita dipilih Allah jadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kenapa lagi dipikirkan? Kenapa jauh ndak ada sugih? Kada usah dipikirkan, ada nih gini syukur dah habis sisa. Kenapa aku aja kada terpilih jadi apa ngarannya? Wali kota. Ini parak berpilihan dah. Nah, parak dah. Ada nih gini syukur gitu nah. Kena tahun dulu kena mencalon guru ibad dan guru kaspol. Jadi ada nih gini syukur. Nah itu sangguplah Allah menyugihakan suluhi qadim, sarah Tuhan. Jadi orang tuh sugih kenapa? Allah menyugihakan apa nang dihiri. Orang tuh kenapa sukses? Allah mensuksesakan kenapa dihiri? Hiri itu seakan-akan kada ridho dengan kehendak Allah. Cuma catat poinnya lah, kada ada manusia sempurna. Nah itu nah. Kada ada. Jadi bersyukur terus ulun katapi berduit, cuma alhamdulillah kawah aja tah kayak itu nah. Maksudnya ngaji kaswa. Apa juga guri ibad tina. Ulun yakin sidin kada sugih, cuma bini anu mah. Kawin sidin hanyar. Inya nang diitih itu nang nikmat aja, jangan diitih nang sakit-sakit toh. Apa ngalihnya lah. Nah jadi itu kakwa terserah Tuhan ulun kada kau bahiri lawan guri ibad kada kau bahiri. Karena kawa kenapa diri Allah mentakdirkan sidin babini nah kawa diri. Aduh kawan sebelah kanan maka kada kau diri juga aja lah takdirnya kada kawa itu kehendak Allah. Nah sugih suluhi qadim Allah sangguplah nyugihakan ulun sanggup. Tapi kenapa kada sugih? Tanjizi hadis tupang langpas lawan kita. Allah sangguplah menyugihakan guru haji kaspol sanggup. Tapi kenapa kada sugih? Itu pang langpas lawan pian. Baju ulun nih double XL beukur pang tapi nya XL kada mayo parut gono lah parut barang potongan bos batu bara. Nang lain kada ada bang dompet jauh dah kena ini nah awak double XL ya Pak Haji ini mungkin sidin L pian lah. Nah behuruf baju kita pian memakai baju ulun memakai baju pian kada pas dipaksa kali nyaman pas dah. Jadi tugas kita bagawi ini ridha Allah. Jadilah jadi kuli kada hina, jadi tukang beca kada hina, jadi tukang sapu jalanan kada hina. Kalau pian mendapat gawian pian dan pian mendapat ridha Allah pas dah itu nah. Misal guru ibad lah, maaf bulah YouTube ini ditonton oleh bini ulun, linknya ulun kirim dah. Wah ini tukang anu bakuhop di situ nyaman benarnya lah teh, Mbak Asik.
Misalnya takdir ulun nih buai babini 3, misal ikhlas kawae lah sasekali pang memisalkan gonang nyaman jangan nang sakit pulang bokoyo bolah bahirilah hanyar kawan mahayal sudah dihiri. Nah 3 biar bedandan bini ulun to, biar berapi-rapi bini ulun to, biar apa tatap 3 lalu beungkap lawan bini manya aku nih beperiksa lawan guru Haji Kaspul bini 3 jadinya bini aku beperiksa lu jualan guru ibad cirinya menimpas laki jadi jarang laki kali jadi gindah pinanu gerang takdirnya kada tahu sudah terjadi ini belum terjadi jangan berjualan dulu takdir nyaman aja terus digawe. Nah itu ngarannya tanjizi hadis bagawi sanggup Tuhan menghujungakan tapi ingat sanggup pula Allah merugiakan kada wajib orang bagawi itu berhujung kada. Makanya kudrat itu ta'aluknya taksir itu artinya ma'ubah. Bila siapa nang ditakluki kudrat seluruh nang mungkin, siapa nang mungkin kita asal anom tuha ditakluki kudrat. Asal rambut hirang weh ini guri ibatai behuban ditakluki kudrat. Asal berjualan pina rame sunyi ditakluki kudrat. Asal mata pina hawas weh ini pina kabur ditakluki kudrat. Ya pasti berubah. Jangan sombong berduit karena ditakluki kudrat. Jangan sakit hati karena berduit karena ditakluki kudrat. Jangan merasa cakah kita karena ditakluki kudrat. Kadang-kadang pasti karena ditakluki kudrat. Nah ini kita nih lahiran sifat 20 nih contoh. Nah mama nasi namun berjalan nih nyawan badalah nih anu nah hujan hari ditakluki kudrat. Urang bakalahi 2 laki bini tetangga buaya jangan digerunum, jangan. Misalnya pian di rumah tuh dimamai bini, sabar aja Pak badai pasti berlalu, itu amalannya. Gila, bu mamai bini aja, jangan dilawan nih. Baca aja amalan 70 kali, badai pasti berlalu. Nah itu aja. Itu aja amalannya, ada yang lain. Nang kedua menuli habis selesai tapali telinga lawan kapas ditakluki kudrat tadi. Jadi kadang anu lah nang kenapa aku garing ditakluki kudrat kenapa disakit hati kenapa wah ini jualan kada rame ditakluki kudrat kenapa sakit hatinya kenapa aku nih maka anu lah anu berjalan kada kuat lagi ditakluki kudrat kenapa sakit hatinya. Nah Adam dan Hawa nito sidin Adam Hawa itu takdirnya di dunia makan khuldi tumpang sebab mun Allah nilah hendak maulahkan Adam tanpa tanah bisa sanggup kuasa. Tapi kenapa Allah maulah Adam itu lewat proses yang namanya tanah, memunculkan sebab, tapi adanya Adam takdir. Hawa dari tulang rusuk Adam dari tulang rusuk Adam diambil. Allah sanggup pulahkan Hawa tanpa tulang rusuk Adam. Tapi kenapa Allah mencariakan sebab untuk bini kita tuh ada tulang rusuk Pak abah mamanya kawin. Engkau dari tulang rusukku, gombal. Ini nah guru ibad 2 dah bini. Ada aja kah tulang rusuk? Ada aja kan hilang lumpuh si din. Urang bacari itu sabab
Sanggupkah Allah menyugihakan tanpa bagawi? Bisa. Tapi kenapa cari dulu sebab? Hendak pintar sekolah sebab, hendak pekoleh anak kawin sebab. Bisakah Allah mengulahkan tanpa kawin pekoleh anak? Isa mamanya Maryam sebab. Nah, sebab aja itu. Khuldi dimakan Adam dan Hawa sebab. Nah, ini sabasitanya hendak sugih nih. Yalah, ulun pae jujur aja umur dah setengah abad lebih ini ulun berdoa kada lagi ulun sugih, mudahan anak cucu nyaman tuh aja lagi. Seorang jangan berpikir sugih lagi, berpikir mati husnul khatimah. Mun umur sudah Tuhan ini, ya Allah sugihkan rugi. Mbah lah, duit kita sekian miliar. Mbahnya 2 tahun mati. Bini diambil orang. Ya Allah jilah. Baik mati bini habdahulu. Tuh, jadi berdua anak cucu aja. Sabab tadi, sabab. Nah, kada hakikat tuh sebab tuh lah. Nah, jadi tapi sejujurnya hakikat sebab itu adalah junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid dalilnya ada pingaling-aling. Maulid itu ada dalilnya. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, mala al-akwan, mala al-akwan. Ada kalau tah? Nih nang maulidan lah, jangan tiru guru-guru kita aja. Ulun suah mendengar maulid tadi. Maulidan tuh lain salawat lagu Arab. Mbah dicocokkan di YouTube. Saya nang parutnya bebukaan itu. Nah, jadi di anulah nya asal bahasa Arabnya pina iya, padahal lagunya lain. Ada nang lagu Arab nang itu nah. Allah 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 ya Allah, itu lain salawat nih tuh. Nih itu lagu nang kujo-kujo dah. Kujo-kujo dah. Nah, jadi di setiru guru kita aja salawat tuh itu nah. Nah, jadi jadilah anu neh nang kisah kudrat tadi nah. Kuasa Allah menghujanakan, kuasa Allah memanasakan, kuasa Allah menguntungkan, kuasa Allah merugikan, kehendak Allah karena kita nih diciptakan oleh Allah. Nah toh ini bebulik pulang kisah. Nah, kisah kitab pulang ini contoh sifat 20. Jadi tadi batamunya Allah dengan Nabi batamu Allah itu mustahil bertempat. Tuh dulu dipaham. Kenapa kita menghadap Baitullah? Bahari sebelum ke Baitullah itu andaknya di Baitul Maqdis. Andaknya di Baitul Maqdis. Waktu sembahyang Nabi zuhur sempurna 2 rakaat, hendak menambah nang 2 rakaat tersisa, turun Jibril membawa ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram, rubah arah kiblatmu Muhammad ke Masjidil Haram. Lalu tempat itu ngarannya wahini disebut Masjid 2 Kiblat. Bahasa Arabnya Masjid Kiblatain nang di Madinah. Kenapa Allah menyuruh ke Baitullah? Kenapa kita menghadap sembahyang dada ukurannya lah menghadap Ka'bah? Hakikatnya bukan Allah di situ. Karena Allah itu mustahil bertempat. Kenapa jadi menghadap ke situ kita? Hakikatnya maasi perintah Allah. Jadi nang dihadap belum tentu disembah, salah. Kalau nang dihadap disembah, ulun tasambah guru imam nek burit. Nyala. Ini kita nih berataan taburiti imam nang ulun di muka nih lah. Pian taburiti ulun. Ada nang tagatok kopiah, mengacung kopiahnya yang di belakang. Ada suah sarik,
kada suah bakalahi caka di lain sekoleh bisa bakalahi leh. Nah itu lihat sambahyang tuh sujud tuh hakikatnya rendah hati. Pernah pian tersinggung lawan nang di muka memburiti pian ada suatu singgung bahkan kupiah tekipai melacong buritnya nya tadahulu kan ini angkat burit langsung melacong kopiah kada sare. Kenapa muha mulia ke bawah batis burit hina ke atas nang mulia aja kada wajar bapadah mulia itu mah bungas bagus merasa bungas kada bagus sugih bagus merasa sugih kada bagus alim bagus merasa alim kada bagus pintar bagus merasa pintar kada bagus nang kacau nih ini nah Nini 75 merasa cantik hadoh kada pintar merasa pintar hanyut kepala kok. Artinya apa? Nang pintar aja kada pas merasa pintar, nang dihilangkan tuh nang merasa tuh nah. Di mana andaknya sembahyang sujud. Nang mulia aja kada pantas bapadah merasa mulia. Apalagi kita nang kada mulia nih lah, jangan merasa mulia. Jadi sujud tuh menghilangkan berasa kehebatan, makanya bunga tak ke bawah, burit hina tak ke atas. Nah, sujud tadi. Nah, sujud anu lah. Di kita nih nyaman alhamdulillah sujud ambalnya kandal. Coba di daerah nang sungai itu leh. Apalagi langgarnya tuh kayu. Belum lihat nah kayu besusun. Pas sujud kalau imamnya nih medhi tauman 2 kilo. Jadi bulik rumah dihiga masjid langgar ambil serapang makmum maka bahwasanya imam sujudnya khusyuk bener khusyuk apa menumbak tauman 2 kilo pelaran ya sidin makan rupanya ranggang ya taumannya juga lah mau unjai benar jadi nih tuh ngarannya hakikatnya Allah mustahil bertempat. Nah, Allah mustahil bertempat itu itikat kita lah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, at-tahiyatu maknanya kemuliaan. At-tahiyatu kemuliaan. Nih Nabi nih berucap nih kemuliaan, keberkahan, kebahagiaan, kasih sayang, kebaikan bagi Allah berataan. Al-mubarakatu makna di sini an-namiyatu keberkahan. Nah ini ulun bahas sedikit lah. Ini kayaknya ke sini aja nih pas para isya dah. Jadi ciri akhir zaman itu berkah. Kayak ini contoh. Ada hadis kalau ada salah bunyinya kayak ini nah. Idza kana akhir zaman yarfa'ullahu al-barakata minal ard. Belum enggak tahu posisi hadis saya apa kada lah. Cuman bunyinya kayak ini apabila tanda akhir masa dunia maka berkah itu diambil Allah. Ulun contohkan berkah dulu lah dengan makna bahasanya kayak ini nah. Pian bagana di masjid, lawan bagana di luar masjid, waktunya sama, rasanya beda. Di masjid ini asal lawas, apalagi ulun, pian nyaman inilah. Nah, embah itu pulang bulan Ramadan dengan di luar Ramadan waktunya sama, rasanya beda. Mun bulan puasa tuh maghrib tuh hendak maghrib tuh jam tuh diitihi 20 kali ada. Sampai Jokah sudah aja. Oh, setengah jam lagi aja. 5 menit menjenguk pulang, hanyar hanyar aja menjenguk pulang. Oh, belum lagi aja. Pian hendaklah lajui jamnya 3 jam. Kenapa jadinya merasa lawas? Keberkahannya ada. Di masjid nih kita bagaimana asal lawas keberkahannya ada. Coba lagi guru ibad kawin. Hanyar aja isya aja sudah subuh pulang. Hanyar aja isya sudah subuh pulang. Ada pulang mau ucap. Hanyar aja asar ya sudah maghrib pulang. Amun menggawi asar pukul 6.
Nah, keberkahannya. Jadi kita mau ukur keberkahannya. Jadi keberkahan itu pemberian Allah. Hidup orang penuh berkah lah, luar biasa. Merasa hidup bujur. Di Banjar maaf lah. Banding lawan hulu sungai. Ulun tuh berpikir bila mudik tuh rajin lah. Ini ada lagi pengkuitan habis dah di Banjar juga aja, pintu aja lagi. Jadi lo bila begana di hulu sungai itu jirang lawasnya duha menunggu jam 8 tuh kalau lawasan. Ujuk belum lagi duha. Ada di Banjar kunyuk tengah hari. Mun di Jakarta kan nih tata telok tiram. Di Jakarta aja kunyuk sore hari. Nah, artinya apa? Tiap daerah keberkahan tuh rasa ulun berbeda. Apa yang menyebabkan keberkahan? Ini nah kuncinya. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Dan jikalau penduduk sebuah negeri beriman dan bertakwa, amanu wattaqau, la fatahna, pasti jar Allah kami bukakan barakatin minas sama, barakah dari langit, barakah dari bumi. Di rumah kita tuh ada tempat di tempat itu basarang iblis ketujuh di situ. Sampai masuk tempat tuh ngarannya wisi. Sampai masuk tempat tuh dianjurkan kita membaca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi. Ya Allah, ya Tuhan kami, berlindung aku dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Berarti iblis di dalam situ, dua laki bini. Namun sawat lagi kita baca macul tali selawar aja lawas bener. Bahari itu kan kalau tapung terugu bahari ada kalau salawar katok arwah abah ulun maulahkan tepung terugu. Nah, ya lo bahari beikat betulisan jurang nang sakilo tuh hati-hati mah andak di pinggir. Ngapa tuh tawa gue ribet. Tuh bahari tepung terugu. Kenapa jadi di WC itu basarang iblis? Karena di WC dilarang membaca Al-Quran. Kenapa di masjid ini berberkah? Karena sini banyak bacaan Al-Quran. Nawiru buyutakum biqiraatil Quran. Ada yang mengatakan hadisnya zayyinu buyutakum biqiraatil Quran. Hiasi, tarangi ujar Nabi rumah kalian tuh dengan bacaan Al-Quran. Jadi di rumah kita masing-masing lah. Kalau semua ukur rumah orang bila banyak di rumah baca Quran berberkah, itu aja sudah. Ini masjid ini kan jadi berberkah nih, nah Quran selambar imam membaca ya Allah, nah keberkahan di rumah pian baca Quran. Nah karena ada dang tempat nang di situ basarang iblis lantaran kada dibacakan Al-Quran. Nah ini salah satu adalah agar memperoleh keberkahan. Nah sampai ada waktu Isya kita lah, mudahan ada berkah. Ini parak ada pemilu pinanya tanggal berapa aja kita tahu juga. Ini asal cocok aja juga. Jolo mudahan aja apa ngarannya apa nang baik aja tah. Itu aja sudah. Mudahan kampung kita ini berberkah. Nang berjualan laris manis, nang belum kawin lakas kawin. Ini sudah ji. Maaminakan gahe sidin sudah. Nang tadi hulu, nang hanyar balong. Jadi mudah-mudahan lah berataan nyaman habis Pak Asian di rumah anak bini lah nyaman sudah berkah bener rumah tangga kita. Mudah-mudahan Allah mencurahkan rahmat dan berkah. Ini nanya nak ajan ini lah, nah gue ribet lah, kurang jauh. Mudah-mudahan ada berkah. Amin minta ridha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.